ibu kéto. Pidaging nawegang titiang Ratu Hyang Betari. Ada suka, suka, suka. Wéh, adi kéné lima, éh. Sing adi kéto, bisa seken stroke nyanan. Uyang-uyang. Kak D, Kak D. Uyang-uyang luné Kak D. Kak D. Nyén, nyén aké. Wong tut, gitu. Uling ija tut. Yang perkosa, nang ngajak. Sing ada perkosa. Perkosa. Sing ada perkosa, yang nagih nganten, ya sing nyak kapaksa. Wah, ada perkosa. Oh, perkosa tuh. Nyén awaké. Nyén. Yang. Né nyén né. Ané ngaba londré liu né. Hah? Né kéngkén sula runduk uli ijo di lemoné. Dan uning titiang niki pemaksaan oleh tiang banyak nganten dan sing janya. Nggih. Nagih paksa, wéh. Nggih, pokokné cocok sing cocok harus santen. Nih. Nyak cing nyak aden. Balik waro. Wéh, nyi gelurina lelakon. Nyi balik waro. Geler ke lelakon tu. Bukan mik yo bang mik tu, bang nyak ras. Bin sing nyak keras. Nih, nih. Tukar, tukar, tukar né bang yo. Biar, biar sing nyak keras. Tes, tes, punya. Munyi ni apa? Hah? Wong Drawaka. Sing Drawaka, upak ngono. Sujatiné nyén lemu raja onya. Oh, yang dhewe metaken puniki. Aden Upak. Uling ngobang wesi. Oh, Raden Cupak saking ngobang wesi. Raden Cupak. Anak Betara Brahma. Soleh-soleh. Percaya anak Betara. Anak Betara sing Betara Komel. Aduh, bagian Komel, pesanting aku panak Betara. Sing percaya, yén dot ngetes kesaktian Aden Cupak tadi. Ija kenehé. Di pasihé lautan. Di margané jalan. Ija kenehé. Kang. Napi puniki? Éh, wong édan pinganika, dayan samangkana pujata. Wipraya, amaku taken kawisésan mangké. Wih, coba wani-wani, Gusti Ngurah Cupak. Ani-ani kén anak Betara. Anak Betara nagih lawan. Dadi abu. Wenaru kala benolo. Oh. Alinganane kéné-kéné. Wenaru kadi rasa pejah bendegen ni Gusti Ngurah Cupak apa. Né soléh, Nyai. Ngaku-ngaku lantas panak Betara. Nggih, panak. Nah, yén suba kéto itung cainé. Berarti anak pupu anakku. Nggih. Sinayang, sinayang kawisésan Gusti Ngurah Cupak pang ten nirdon Gusti Ngurah Cupak madué kawisésan. Aduh, sajan, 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 panak Betara. Om, ulang, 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 yang, yang, om, om, satu, angin. Om, cincin, nomor 2, satu, om. Nah, wah, ternyata bisa dadi aqua. Adi sing nyak pelih. Pantes semono. Tuh, kan. Macam yang orang panak Betara. Mantra sané kapica. Mantra sané kapica saking Aji Ida Betara Brahma, sampunang mantra kapica ring kayangan luhur Brigit anggoné. Ong idupku Sang Hyang Brahma. Nah. Panguripku Sang Hyang Saraswati. Nah. Wipraya ngurip wateking sira panguriping sastra aji. Pakulun paduka Betara Sang Hyang Saraswati mriki mangkin Ida. Sang Hyang Tatwa Agung maring siwa luar Sang Hyang Surya maring dewa. Sang Hyang Candra maring teken. Oh, mejah ikanang wong praptu angesa ikanang wateking sarwa. Iya. Ayo, lateng, lateng. Iya, ayo, lateng bakal papak. Lebihan mana? Ané cilik iki lateng. Ané barak to lateng to. Lateng napi wastané? Lateng Brahma. Kan bisa lateng Brahma. Barak warnané. Barak lateng Brahma. Eh, kéné jani. Yén aja siap di. Punapi puniki? Obat tes, ilmu tes, ilmu bumi alam. Tes, tes, ilmu tes. Ilmu pengetahuan sosial, ilmu pengetahuan alam. Adi kéto pepelajahan déné. Sekan apa di tas? Né sing nyidang majalan ngaba tungked ilah-ilah. Pasti tai stroke. Hah? Ngujang nyi bareng kedék. Hah? Heh. Kedék nyi. Uba liu matah gedé stroke-stroke. Apa? Liu matah gedé stroke. Tapi sing aku stroke. Ah, liu kéto. Oh, nika karena wé napi nening ngranayang pang Gusti uning wénten sutinik ring guru, makanya ten ngaku stroke. Di Gianyar dadua matah gedé maan stroke. Lho. Yang mabelanja ke Indomaret langsung banget stroke. Ada. Tuh, stroke di Indomaret. Eh, kuitasi apa pembelanjaan tuh ada anu stroke. Nah, yang benawa. Ini ribut gitu banget nih. Saja ini ajak ngan kalan nganti. Beneduk aja ngulu. Inyep ngajeng. Niki dumun punapi niki? Sing ada naci sing nyidang maciat. Yo ngalih ajengan mangkin. Engkén ana jani, apa imuné? Berjuang. Oh, Gusti, Gusti Ngurah Cupak tan wénten kari ajengan niki séla kanggé. Oh, séla amah pang gebuh bunguté. Pang patuh-patuh ngelah kesaktian, nih. Séla sik. Yén lah bisa mesuang ajian amprumaya. Artiné? Entut sing memunyi. Kéngkén to? Pengit bon. Ajeng, ajeng. Wah, sing nyak ngajeng to. Yén kéné suba seken berarti né. Yén mula sai prawira, mangkilah. Cetokaken kawisésan to mangkin. Yén mula sakti jan jani mesiat lawan wake. Cucang bangkit. Emang kéto pakan mai dini pang galang pang énggal macelep injep. Pasing joh mulai. Ini mesiat ini. Ini pang pak, pang aluh kemu. Suksadu. Kéné terus alih-alih kan. Kéné soléh asal mesiat. Berarti sing taén mesiat ngajak iya, tumén tepuk. Mangkin dumun. Bang Yang niki ngantos japa mantra dumun. Cara alih-alih kan lengkap mesiat. Dong unyung, dong unyung lah mantra né. Nit jiten nit. Yéh. Tubuné né. Mangké sira nini pelet. Tunggu pembalasan. Wah, Bajra. Ada lama tuh. Wah. Usai, dek, padek, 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 tubak sering. Ajak muruk, tunangan nggaén bol. Ulang, ulang, lagi. Ulang. Pas jering. Adi walu nato di. Wah, sana. Yap. Maju. Dikit. Wéh. Aduh, akit cang ulu. Aduh. Seken saktiné, Bib. Aduh, akit cang ulu. Kénkén jadiné. Aduh, pokokné alih ajin ulu, Betara Brahma, alih ajin ulu. Tawang biasa. Akit cang. Aduh. Nah, aduh, aduh, nah. Orang aja apa ulu, nah. Orang aja apa ulu, nah. Aduh, akit cang ulu. Aduh, akit cang ulu. Nawang puniki Ratu. Anu bicara. Apa napi mangkin? Mirip sajan né. Anak Betara mirip.